Әлхәмдүлилләһ, ассалату вассаламу аля расулилләһ, әммә бәғд. Тәриф би сүрәтил Кәһф. Сүрәтул Кәһф тураһында әҙерәк мәғлүмәт. Бөгөн белеүебеҙсә йома көнө һәм йома көнө ошо Кәһф сүрәһен уҡыуы беҙҙең өсөн сөннәт булып тора. Әйҙәгеҙ ҡарап үтәйек, был сүрәнең ниндәй үҙенсәлектәре бар икәнен. Һиә сура сәминә ашара фи тәртибил мусхаф. Ул 18-нсе сура булып килә Ҡөрьән Кәримдә, Ҡөрьән Кәримдең тәртибе буйынса. Әммә ләкин был сура Мәккә ҡалаһында төшә. Һәм ул иң тәүге төшкән сүрәләрҙең береһе булып тора инде. Ҡайһы бер тарихсылар әйтеүе буйынса, ул Ғашия сүрәһенән һуң төшкән сүрәләрҙең береһе ти. Уның 110 аяты бар тип әйтелә. Һәм был шундай үҙенсәлекле сүрәләрҙең береһе, был сүрә Аллаһ Тәғәләне маҡтау менән башлана. Аллаһ Тәғәләне ололау менән башлана. Һәм шул уҡ ваҡытта был сүрәлә бер нисә ҡисса бар, ягъни тарих бар, беҙҙән алда булған өммәттәр тураһында. Һәм дә ошо тарихтар араһында, ошо ҡиссалар араһында бар инде Кәф хужаларының, кәф эйәләренең тарихы. Кәф тигәне ғәрәп телендә ул мәмерйә тигәне. Мәмерйәлә булған йәштәрҙең хәле тураһындағы бер тарих бар. Һәм ошо тарих һөйләнеп үткәнгә күрә, ошо сүрәлә әйтелеп үткәнгә күрә, был сүрә Кәһф тип атала инде. Һәм дә сәбәп был сүрәнең килтерелеүе ул да булһа Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм беҙ белеүебеҙсә үҙенең тарихында дәғүәт менән исламға саҡырғанда Мәккәлә Мәккәнең мөшриктәре уға төрлө-төрлө булған хәйләләр, мәкерҙәр ҡоралар. Уны пәйғәмбәр түгел тип әйтергә тырышалар, алдаҡсы тип, һәм дә уйлап табыусы тип. Һәм ошо һүҙҙәрен үҙҙәренең нығытыр өсөн улар шул ваҡытта йәһүдтәргә мөрәжәғәт иттеләр. Һәм уларҙың тарихы ҡыҫҡаса ошолай. Мәккәнең мөшриктәре йыйылып Мәдинә ҡалаһына үҙҙәренең илселәрен ебәрәләр. Ике кешене. Ул да булһа Ан-Надр ибн аль-Харис һәм Уҡба ибн Әби Муайт. Ебәрәләр Мәдинәлә йәшәгән Йәһүдтәргә был ике үҙҙәренең илселәрен. Барып белешһендәр өсөн йәһүдтәрҙә булған пәйғәмбәрлек тураһындағы хәбәрҙәр тураһында. Нисек пәйғәмбәрҙе пәйғәмбәр булмаған кеше менән айырырға тиеп. Сөнки был ғилем йәһүдтәрҙә булған була. Улар үҙҙәренең китаптарында белгән булалар, пәйғәмбәр ниндәй булырға тейеш, ҡайҙан, ниндәй унда мәғлүмәттәр булырға тейеш, пәйғәмбәрлек мәғлүмәттәре. Һәр, һәм Ан-Надр ибн аль-Харис һәм Уҡба ибн Әби Муайт Мәдинәгә килгәс, улар һораша башлайҙар йәһүдтәрҙән. Беҙгә пәйғәмбәрлек тарихы тураһында әйтеп бирегеҙ, беҙгә нисек айырырға пәйғәмбәрҙе пәйғәмбәр булмаған кеше менән тиеп. Һәм улар үҙҙәренең хәлен һөйләп бирәләр. Мәдинә ҡалаһында шундай кеше бар, Мөхәммәд тигән, ул үҙен пәйғәмбәр тип әйтә, Аллаһ Тәғәлә бер Аллаһ Тәғәлә табыныуға саҡыра тигәс, йәһүдтәр уларға өс һорау бирергә тип әйтәләр. Ҡайтығыҙ ҙа ти, Мөхәммәдкә ти, өс һорау бирегеҙ. Әгәр ҙә яуап бирһә, ул ысынлап та пәйғәмбәр була, әгәр ҙә яуап бирә алмаһа, ул алдаҡсы кеше булған була тиләр. Пәйғәмбәр түгел тиләр. Ул һорауларҙың ҡыҫҡаса мәғлүмәте ошолай була. Һөйләп бирһен, беренсеһе Мөхәммәд йәш егеттәр тураһында. Беҙҙән алда булған халыҡтағы йәш егеттәр, улар үҙҙәренең дине тураһында, Аллаһ Тәғәләнең берлеген яҡлап, үҙҙәренең динен һаҡлап, мәмерйәлә булған тарих тураһында белергә тейеш, шул турала белһә һөйләһен тип әйтеп ҡайтаралар. Икенсеһе һорау була рух тураһында. Нимәкәй ул рух? Нимәгә бәйле ул? Һәм дә беҙ уны нисек аңларға тейешбеҙ тип улар шул һорауҙың икенсеһен бирәләр. Пәйғәмбәр булһа, ул ошо һорауға яуап бирергә тейеш тип. Өсөнсөһө, уларҙың һорауы, кем ул ир кеше шундай? Ул йөрөй ти, ҡояш сыҡҡан яҡта ла, ҡояш батҡан яҡта ла ғәҙел кеше, ир кеше тураһында. Уның исеме кем ул? Һәм дә уның ниндәй тарихы бар икән тип һорарға ҡушалар. Һәм Ан-Надр ибн аль-Харith һәм Уҡбат ибн Әби Муайт Мәккәгә ҡыуанып ҡайталар. Пәйғәмбәр был һорауларға яуап бирә алмаясаҡ тип. Үҙҙәренең мөшриктәрен йыйып барып Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ошо өс һорауҙы бирәләр. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм уларҙың һорауларын тыңлағандан һуң әйтә: "Мин һеҙгә иртән был өс һорауығыҙға яуап бирәм" тип. Һәм ошо һүҙҙәрҙе әйткән ваҡытта Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтмәй иншаалла тип. Һәм ошо һүҙҙе иншаалла тип әйтмәгән һүҙ арҡаһында Аллаһ Тәғәлә уға вахиҙе туҡрата. Ғалимдарҙың әйтеүе буйынса иң ҡыҫҡаһы 3 көнгә. Ибн Исхаҡ рахимаһулла әйтә, бәлки ти вахи туҡрап ҡалғандыр ти 15 көнгә ти. Иншаалла тип әйтмәгәнгә ти. Фашаққа ҙалика аля Расулилла. Һәм ысынлап та был әмер Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм өсөн ауыр булып ҡала. Һәм Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм гә был ауыр булғандан һуң әҙерәк тә ҡайғылы булып китә. Сөнки башта Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм был турала уйланмай. Ул иншалла әйтмәгәнлеге тураһында уйланмай. Һәм Аллаһ Тәғәлә үҙенең фәрештәһе Жибраил алейһиссәләмде Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ебәрә аңлатып. Һәм ошо Кәһф сүрәһен тәфсирләп биреп ебәрә. Һәм дә ошо сүрәлә килә инде аят. Аллаһ Тәғәлә әйтә 23-нсе, 24-нсе аяттарҙа: وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ وَاذْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتَ وَقُلْ عَسَى أَنْ يَهْدِيَنِي رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَذَا رَشَدًا. Аллаһ Тәғәлә әйтә, һис бер нәмә тураһында мин уны иртәгә эшләйем тип әйтмә. Илля ин яша Аллаһ, илля мәгәр Аллаһ Тәғәлә теләһә. Илля мәгәр Аллаһ Тәғәләнең теләге менән генә. Әгәр ҙә ваҙкур раббака иҙа насита, үҙеңдең Раббыңды иҫеңә төшөр, әгәр ҙә һин онотһаң. Һәм дә бәлки Раббың һине туралыҡ, тоғролоҡ яғына баҫтырыр. Һәм дөрөҫ юлға күндерер. Ошо аяттарҙан һуң Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм үҙенең ҡайһы ерҙә хата эшләгәнен аңлап ҡала. Һәр бер эште эшләр алдынан Аллаһ Тәғәлә теләһә тип әйтергә кәрәклеген аңлай. Һәм дә Жибраил алейһиссәләм Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ошо Кәһф сүрәһен өйрәтә. Һәм был Кәһф сүрәһендә Аллаһ Тәғәлә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмгә ике һорауына яуап ебәрә. Ул да булһа мәмерйәлә булған йәштәрҙең хәле тураһындағы беренсе һорауҙарына яуап. Һәм дә өсөнсө һорауҙарына яуап Зул-Ҡарнайн тураһында. Уның тарихы тураһында. Ул нисек ҡояш сыҡҡан яҡта, ҡояш батҡан яҡта йөрөгәнен, нисек кешеләргә ярҙам иткәнен, шул турала Аллаһ Тәғәлә был сүрәлә тәфсирләп бирә. Ләкин рух тураһында, нимәкәй ул рух тураһында Аллаһ Тәғәлә уны бирә инде икенсе сүрәлә, Исра сүрәһендә. Һәм дә был ғына түгел, Кәф сүрәһендә башҡа мәғлүмәттәр ҙә бар. Ул да булһа әхирәт тураһында иҫкә төшөрөү, ҡиәмәт, әл-баҫ, ҡиәмәт көнө тураһында Аллаһ Тәғәлә алдында торған ваҡытта ниндәй хәлдәр булыуы тураһында Аллаһ Тәғәлә Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм иҫенә төшөрә был сүрәлә инде. Һәм шул уҡ ваҡытта баҡса хужалары тураһында, уларға бирелгән ниғмәт тураһында был сүрәлә әйтеп үтеп кителә. Һәм Әдәм алейһиссәләмдең һәм дә Иблистең хәле тураһында был тарихта әйтеп үтелеп китә инде. Һәм Муса пәйғәмбәрҙең дә тарихы был сүрәлә бар инде. Һәм дә был сүрәнең фазиләттәренең береһе, ул да булһа йома көнөндә уҡыу был сүрәне. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмнең сөннәте булып тора. Сөнки Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм үҙенең хәдистәрендә әйтеп үтеп китте: "Ман хафиза ашара аяти мин әүвәли суратил Кәф, усима минәд даҗҗал". Кем дә кем берәй мөмин Кәф сүрәһенең тәүге 10 аятын ятлап алһа, ул Даҗҗалдың фитнәһенән имен булыр, ти. Аллаһ Тәғәлә уның Даҗҗалдың фитнәһенән һаҡлар, ти. Шуға күрә лә тырышайыҡ Кәһф сүрәһенең тәүге 10 аятын ятлап алырға, хәлебеҙҙән килһә, тулыһынса ятларға. Һәм дә шул уҡ ваҡытта Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмдең сәхәбәләр араһында шундай бер тарих була. Бер сәхәбә үҙенең баҡсаһында ошо сүрәне уҡып ултырған ваҡытта ошо сүрәне тыңлар өсөн фәрештәләр болот һымаҡ уның эргәһенә төшәләр. Аҡ болот һымаҡ тыңларға бының уҡыған. Һәм бының эргәһендә торған бәйле аты ошо болот һымаҡ булған фәрештәләрҙән ҡурҡып, ныҡ тулай башлағас, был туҡрауынан Ҡөрьән Кәримде, ошо Кәф сүрәһен уҡыуҙан туҡрап ҡала. Һәм дә был туҡрағас, ул болот фәрештәләр юҡ була. Ләкин был белмәй бит инде уларҙың фәрештә булғанын. Иртәнсәк торғас, Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмгә ошо хәлде һөйләп биргәс, Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм әйтә: "Тилкәс сәкинәту тәнәззәләт бил Ҡуръан". Ысынлыҡта ти, һин Ҡөрьән уҡыған ваҡытта һиңә тыныслыҡ төшкәнне. Тыныслыҡ менән бергә фәрештәләр һинең уҡығаныңды тыңларға төшкән, ти. Һәм дә икенсе бер хәдистәрҙә әйтелә: Ҡираату суратил Кәф тәжғәлү сахибаһа нуран юҙиу ләһу ма бәйнәл җумъатайн. Кем дә кем йома көндө Кәф сүрәһен уҡыһа, уға киләһе йомаға хәтлем, йәғни ике йома араһында Аллаһ Тәғәлә яҡтылыҡ бирер, тине. Һәм бөтөн был мәғлүмәттәр, был бөтөн булған был хикмәттәр сүрәгә бәйле бер Аллаһ Тәғәлә белә. Беҙгә инде был сүрәне уҡып, аңлап, ғәмәл ҡылырға ҡала. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм сөннәтенең артынан эйәрер өсөн. Һәм дә был сүрәне уҡыу ваҡыттарының береһе ул да булһа кесе йома көндө ҡояш байығас, беҙҙең ислам ҡағиҙәләре буйынса Көнөбөҙҙән алда төн килә бит инде. Йома төнө уҡыу сөннәт булып тора. Бик булмаһа, йома көндө көндөҙ уҡыу, иртәнсәк уҡыу, йоманан алда уҡыу йәки йоманан һуң уҡыу, ҡояш байығанға хәтлем йома көнөнә уҡып ҡалыу инде. Һәм дә был сүрәне ҡалдырмайыҡ, уҡыйыҡ, мәғлүмәттәрен аңларға тырышайыҡ. Сөнки был сүрәнең сәбәптәре, уҡыу сәбәптәре күп. Унда Аллаһ Тәғәләнең берлеге тураһында күп әйтелә. Аллаһ Тәғәлә шөкөр итеү тураһында, Аллаһ Тәғәләнең диненә саҡырыу тураһында, беҙҙән алда булған өммәттәрҙең хәлдәре тураһында һәм дә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмдең дәғүәт, дингә саҡырыу хәле тураһында мәғлүмәттәр бар. Иншалла, Аллаһ Тәғәлә беҙгә ошо сүрәләрҙе уҡыған ваҡытта файҙалы ғилемдәр бирһен. Һәм дә Аллаһ Тәғәлә беҙгә ошо ғилемдәр менән Аллаһ Тәғәләгә тоғро ғибәҙәт ҡылырға насип итһен, үҙенә генә ошо дингә яҡшылыҡта, именлектә генә саҡырырға үҙенең рәхмәт, мәрхәмәттәрен бирһен. Аллаһу алам, Аллаһ Тәғәлә белеүсе.